dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa alaihi maskanun yaliqu biha walau mu'aran. Wa alaihi, dan kewajiban atas suami, wajib bagi seorang suami maskanun, menyediakan tempat tinggal, menyediakan rumah, yaliqu biha, yang layak dengannya. Seorang suami wajib menyediakan rumah yang layak untuk istrinya. Kayak apa nih Jik? Maka wajib, makanya minta maaf, minta ridho lawan bini dinai. Belum bisa menyediakan rumah yang layak, doakan aja, mudahan suatu saat kawan yang layak, itu aja. Wajib juga. Tapi ada pang dulu semuanya gena. Ini wajib dulu nang mana nang kawan nih. Nah disinilah kadang-kadang terhambat seorang laki-laki kawin, dan ini jangan terlalu dipaksakan karena ada kalimat berikutnya. Kenapa? Mungkin apakah ini budaya atau tradisi karena lain kampung, lain belalang, ya kah? Lain lubuk, lain hati. Lain kampung itu lain tradisi. Tradisi orang Pihandam itu kada sama lawan orang Mandingit. Orang Barabai kada sama lawan orang rantau. Tradisi orang Kalimantan kada sama lawan orang Jawa. Tradisi orang Kalimantan kada sama lawan orang Sulawesi. Tradisi orang Kalimantan kada sama lawan orang Sumatera. Apalagi tradisi orang Kalimantan dengan tradisi Arab, nyata kada sama. Apa tradisi Arab dalam hal ini? Dalam hal ini tradisi Arab itu laki-laki nang mengawini perempuan, dia harus menyiapkan gedung. Dia harus menyiapkan gedung. Salahkah? Benar. Dalam fikih wa alaihi maskanun. Karena kewajiban seorang suami menyediakan rumah yang layak untuk istrinya. Cuma ini gedung benar, ada gampangan. Sementara keadaan manusia berbeda. Keadaan manusia berbeda. Makanya mungkin di jazirah Arab di Makkah tuh banyak salahai bujang lapuk. Tahu din bujang lapuk? Bujang duha. Kenapa? Kada peduli. Kalau ke Indonesia kawin benar menjujur 100 juta itu murah. Tapi kalau kita ke kampung 100 juta malah orang ngejar. Bagi orang murah itu. Kenapa? Kalau inya kawin di kampungnya 100 juta kada cukup ban. Cukup. Nah, sedangkan hadis Nabi iltamis walau khataman min hadidin. Jujurlah perempuan itu walau hanya sebingkai utas bersih. Hanya bini-bini itu harus dihargai. Tapi jangan dipaksakan. Nang penting ada dalam hadis, ya ma'syara syabab in istata'a minkumul ba'ad falyatajawaz.
Wahai para pemuda, jika kalian sanggup, anangnya cagat, usahanya cagat, kawin. Hanya kawaman apakahi toh. Adanya misi penghasilan, kawin hak. Si anang ada kau ditanggur. Berdahulu terus bangun subuh. Yalah. Mengaku. Maka kawinlah. Sanggup garang? Belum ya kena. Nu sudah sanggup baatnya, nafkah zahir, nafkah batin, Muhammad teh kawinna. Cuma kada wajar nyediakan rumah, maka wajib minta ridha. Atau sediakan rumah walau mu'aran, walau menyewa, walau meminjam. Ya, alhamdulillah kalau din nasyukuri dinai. Jika syukuri sudah ada nah sudah itu kan minta ridho ai lawan bini kena apa-apa minta ridho jika ada kawal lagi nalah memberi rumah nang layak untukmu sayangku. Ini kajian yang bini-bini harus tahu nih harus tahu mata duitan kada wajib laki-laki menyediakan rumah nang layak. Kita gubuk aja lah, bentuk ada layak. Baca beruntuhan ranjang. Jangan akun bini ayo. Nah ini nang soleh ini sedikit ini bibinian nang tapokos tak kasih ini tapokos tak kasih ini nyaman panglujar ini sudah berumah ada apa ada bahar kisah lagi sudah maka rumahnya kayak istana sudah bahimung tapi agamanya tertinggal tak boleh ngarannya. Ini laki-laki aja sadar diri laki-laki punya kewajiban memberikan rumah yang layak untuk istrinya walau mu'aran, walau menyewa. Nah, malah nih lagi jik wa ikhdamu hurratin takhdumu, dan dia seorang suami wajib menyediakan lawan istrinya khadam, memberikan hadam bagi perempuan yang merdeka bini ikam juga dan bini ikam merdeka ada berarti ikam dinai wajib menyediakan pembantu. Takhdumu nang melayani di rumah. Mun kada dilaksanakan berdosa lah, Den. Berdosa Den karena kalimatnya wajib. Makanya minta ridho lawan bini. Belum bisa menyediakan pembantu yang membantu melayani di rumah. Nah karena kadada biisi khadim, maka suami nang bagus membantu istrinya. Yang itu bukan kewajiban istrinya. Dalam fikih sholat, bini-bini itu kada wajib batetapas. Mana pasakan baju laki itu kada wajib. Maulahakan teh kopi kada wajib. Pemasak kada wajib.
itu kebaikan bini. Nang wajib lawan bini-bini itu ada beberapa hal, di antaranya adalah ta'atul zauji, mentaati suaminya, kada keluar rumah, kada ini dan itu kecuali dengan izin suaminya. Wajib bagi seorang istri itu tamkinul halil, menyerahkan dirinya lawan suaminya, berbakti lawan lakinya kapanpun lakinya hendak, walau di dalam mobil. Nabi mengatakan walau ala jamalin, walau di atas unta, walau di dapur. Kenapa? Karena itu kewajiban. Nah disinilah, sedangkan bahasa sapu rumah nang lainnya itu udah wajib, itu kebaikan istri. Ini kebaikan bini, makanya jadi bantu. Dalam kitab ini, dalam kitab Majalisus Saniyah, ada kisah Sayyiduna Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab nih wah ada kisah pemberani, tegas dan sebagainya, tapi sidin rancak dimamai bini. Ranai bahasa orang ini benar, keluar harimau ke rumah siput. Kada bukti. Salah tergantung. Lalu suatu hari ada seorang sahabat kayak ini juga mengalami nasib. Pokoknya di rumah dimamai bini, disariki bini aja terus. Ini rasa kada nyaman, hendak konsultasi lawan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kayak apa ini caranya mengatasi bini ini? Nah, berangkatlah menuju rumah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sampai di muka rumah, sekalinya benar tumbur dalam rumah. Dalam rumah tumbur. Nah, apa tumburnya? Umar bin Khattab radhiyallahu an dimamai bini. Sidin ranai aja dimamai bini deh. Saya ke bini macam-macam main ngaran bini, cerewet, penyarikan, pemamaian dan sebagainya. Tak anak nih. Ini tak anak kam, tak anak nang cerewet. Ranai. Rupanya Umar bin Khattab melihat di luarnya ada seseorang. Laki-laki tadi, sahabat nang lain tadi mendengar Umar bin Khattab radhiyallahu an dimamai bini, dalam hati apa aku konsultasi lawan Umar bin Khattab, penyakitnya sama penyakitnya sama. Hendak berobat panau lawan orang hibak panau, maulah. Gini ada aja kan manusia benar dipunguli ya. Tukang jual obat, penjual obat panau macam-macam, cumanya bisa dulu benar atraksi. Jual panau di belakang hibak polan panau. Ada aja yang menukari. Allah. Boleh berpaling nih laki-laki nih, sahabat nih, keluar Umar bin Khattab. Sini. Ini. Apa deh? Ini kada bapak, ulun kada jadi deh hendak anu. Oh ada pasti ada ikam napa nih? Ini. Sudah duduk dulu. Aduh, ada apa tadi? Ada paham tadi
Kisah ulun nih di rumah dicari ke bini. Jadi ulun nih hendak konsultasi lon pian, ulun datang sama aja juga. Sama. Jadi kan jadi ulun konsultasi apa konsultasi sama aja juga. Kayak itu bang tuh Umar bin Khattab dah. Cuman gini aja nah, ulun betakun ya. Ulun betakun. Pian ini orangnya tegas, keras. Kenapa pian ranai dapat bini? Mun ulun ini kok kurang lebih aja. Bahasa orang ini mana rupa pas-pasan, penghasilan pas-pasan, mun ditinjak oleh bini mun dapat lagi ini. Nah yuk pian napa madiraneh nah lu ujar Umar bin Khattab ke ini nah aku bukan kedua nih lon bini ini gampang menapa anak saya mandak tegas apa gampang aja. Coba kita pikir, kita ini laki-laki sebagai imam harus menjadi laki-laki nang bijaksana, harus menjadi laki-laki nang adil. Sekarang coba, biniku kenapa bemamai? Mungkin inya menganggap aku kadakawa melaksanakan sebuah kewajiban wajar aja dimamainya. Contoh kamu dinai, bini-bini seorang suami wajib memberi pakaian kepada istrinya. Wajib kada semalam? Wajib. Setahun 2 kali nih, minimal kan setahun 2 kali. Lalu menagihnya kewajiban nih, kadakawa dimamainya wajar aja aku nih karena aku salah. Kadakawa melaksanakan kewajiban. Yang kedua, coba bini-bini. Inya mulai bangun guring, sudah besisimpun apa, padahal itu bukan kewajibannya. Menyapu rumah, membersih rumah, kalambu laki-laki tahu guring aja benar. Tahu guring, tahu bangun, tahu rapi. Siapa nang menyimpuni? Bini. Nang marapi siapa? Bini. Wajib lah itu kada. Seandainya inya kada merapi itu kada berdosa. Seandainya rumah kada disapuinya kada berdosanya. Mana Pak? Memasakakan. Mana pasakan pakaianku, bahkan disetrikanya dan sebagainya, padahal itu bukan kewajibannya. Itu hanya kebaikan seorang istri. Masa istri harus disariki? Mestinya kita harus bijaksana lawan bini. Udah emang itulah nang maulah aku beranai karena memang salahku. Kayak inilah dene laki-laki. Wah, enggak dijar ku mamai terus kini bini jenna tuh salah. Ujar bini ini ku mamai terus tuh salah. Sian juga mun mamai terus. Mun nya di mamai terus tuh kalau sakit telinga laki panas, ada yang memberi dingin. Ada kalau? Nah, ini bahasa orang ini banyak di luar sana perempuan-perempuan yang siap mengipasi. Makanya bini-bini jangan diolah panas di rumah. Habis. Jadi lah ini bibinian wajar kayaknya lapah ini dan itu begerunum kasihaninya. Mestinya kita menyediakan pembantu. Kini sudah lapah hendak dipakai pulang kok lapah ya. Berdosa ikam jar. Ini bang maulah lapah nih siapa jar? Maulah lapah nih siapa? Ada kan pembantu. Ya benar ya lagi dinaik. Itulah laki-laki egois ngarannya.
habis kemudian wa tasqutu binusuzin ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.